No, no bo ta kuminsá aki òf ei? Aya. Igual bon. Ta fásil. Bon, nos ta kla. Nos ora. Peg'é den kanal robes. Awe ta 20 di februari djaweps bo ta hunto ku nos den riba e podcast di Extra Un Rato ku Gino. Awor aki tin kuarto pasa di tres i nos tin un komo invitado awe Marlon Regales un aktivista sosial. Chief manera mi ta komprondé nos ta yama Marlon awendia. Marlon bon bini introdusi bo mes i splika nos e nòmber Chief. Ok, bon tardi. Dikon Chief? Mi ta ma wòrdu nombrá komo Chief Ibo den preparashon pa bira Rei di Ibo den e region aki. Ibo, bo ta skibi Igbo, I-G-B-O, ta un dje tribunan mas bieu i mas grandi di Afrika. Awor aki nos ta mas o ménos un 34 mion hende rònt mundu. Ta henter un historia mas largu mes. Pero nan a rekonosé mi añanan fe ora mi a yega serka un rei, anto nan a sinti, nan a analisá, nan a di, No, e hòmber aki forma, nan a habri porta di palasio, tres paloma a drenta, nan di, Nos tabata sa ku bo na kaminda ku lo bo a bini, anto ora nan a nombrá mi chief, nan sa mi, mi ta wòrdu guiá dor di mi soñonan ku mi ta haña, nan ta inspirá mi ki mi tin ku hasi, anto p'esei mi ta hasi. Mi vishon ta lanta e soño. Mi mishon ta lanta e desendiente afrikanonan ku a wòrdu sklabisá, ku a bini den Karibe, pa lanta nan su soño, pa nan bai den e mundu di bèrdat kaminda nan sa kita e doktrina, e sklabitut mental. Ok. Bon, bon introdukshon manera bo a bisa, e ta un historia largu, pero bo a duna un bon splikashon, ya hendenan sa, nan ta komprendé tambe dikon bo a bini asina ei. Marlon, aki na Kòrsou nos konosé bo tòg prinsipalmente tambe komo un aktivista sosial riba diferente tereno, riba diferente tema. Bo ta un militar, esei tambe hopi hende sa. Banda di esei tambe den pasado bo tabata ta bosero tambe di un di Campo Alegre. E direktor. E direktor di Campo Alegre. Bo ta tin bo bo ta tin bo pensamentunan hopi kla riba un instituto asina ei na Kòrsou. Nos sa ku kiko ta mas ku un aña pasá, un aña dos aña pasá nei, a bini un moveshon ku gobièrnu a disidí di kumpra e terenonan, kumpra e propiedat kaminda ta ta Campo Alegre ántes, un bordel Campo Alegre ta ta, pero despues nos no a tende nada mas. Tin sierto situashonnan ku bo tin den pais. Kaminda nos ta mira tambe kende nos komo prensa nos ta bai kasonan den korte bo ta tende di bo sa kasonan di ontucht anto e preguntanan ta keda bin kada bes dilanti mester tin un un instituto asina ei no si bo pensamentonan riba esaki. Wak ami ta bai hopi fe origen di humanidat e desaroyo di hende Dios a traha hende muhé i hende hòmber. Hende hòmber ta metriora, ta gana kuné, ta tira, ta tira, e tin kuné sta unda. Muhé mester amor ku pashon, hende hòmber mester sèks. Asina kos tin ka di otro. P'esei hende muhé ta tuma un pousa tur luna pa asina ku nan yunan por bini, e ta karga yu tur eseinan. Hende hòmber no mester kontrolá nan. Bo no por kontrolá nan mente, pasobra. E sanger ta bai abou, ora e sanger bai abou ta e otro mente ta disidí p'e. Anto bo mester tin un lugá kaminda e por satisfasé e sete. No solamente bo bisa hende hòmber ku ta biba na Kòrsou, pero ban pensa riba hendenan deshabilitá, hendenan ku no tin interes di ora di bai forma un famia ku tur e konsekuensianan, nan trabounan ke hasi, nan ke tin e plaser, hendenan ku bo kasá ta osea malu, e ta funshoná 100%, Inversionistanan, nabegantenan, vooral nabegantenan, tur e kruseronan ku ta bini, Kòrsou tabata un lugá ideal pa nan lous nan nesesidatnan. Anto, si bo kita esei, si bo no tin kòntròl riba dje, bo ta bai haña problema ku e ta bira ilegal, pasobra ku bo ta hasié ta hasi bo tin ku hasié. Si bo wak den e prioridat di Maslow, sèks ta number un. Ke men Sèks, hende mester hasi sèks. Esun nan den prizòn, nan ta yuda nan kurpa, p'esei nan ta bringa pa kamer speshal. Pero asta hende di Capriles ta ta bisa ku nos. E SGR groep tambe tabata bin ku nan bùsnan ku nan hendenan. Ke men wak, ta un lugá di tur hende. Ke bo ta bisa mihó tene na un manera regulá. Korekto. Pasobra bo ta evitá trafikashon humano i komersio humano. Pasobra ki ta pasa, ora e damanan aki ke bini, nan ta firma o nan ta solisitá promé na gobièrnu di Reino, ni di Kòrsou. Pasobra nan ta bai na un embahada di Reino, einan nan ta haña informashon, nan ta solisitá, ayanan nan ta entrevistá nan. Pues pa nan sa keda di biaha. Ora nan yega kina nan, nan tin un kontrakt ku gobièrnu di Kòrsou, ku imigrashon, kesei nan ta bai imigrashon, nan ta wòrdu entrevistá un bia mas, ora nan bin kampo tambe nan ta wòrdu entrevistá pa sa pa nan ta sigur kiko nan ta bai hasi, nan ta hasi nan nan trabou, ora kaba nan ta bai nan pais bèk den tres luna. Loke ta bin awor aki komo turista no, nos ta bati ma yei turista fei Colombia, kua turista kiko? Ta bestel nan ta bini, sali catalog. Anto nos ta bisa turista nan ta, pero no, hende nan aki ta bini nan ta wòrdu eksplotá. Pasobra ora bo yega akinan, bo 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 bai reklamá niun kaminda nada, bo ta un hende ta bestel bo, pone bo traha kontra di bo boluntat, anto. Pero ora un kos no regulá asina e ta peligroso. Malesanan, sekuestro, maltrato, violensia. Pasobra un dama yega asina, e hòmber ta bestèl pero ta bisa, mi tin un par di amigu mas aki. Seka ken e dama aki ta bai reklamá? Te hòmber a paga tur kos pa abo pa bin komo turista. Awor aki fe ayanan tur kos ta wòrdu reglá. Anto CTB ta bati man bisa, ey nos tin hopi turista fi Colombia. Kua turista aki ku ta traha dor nan ta bini? Anto e nan aki no ta wòrdu kontrolá na kampo, nan ta wòrdu kontrolá na nan pais. Ora nan yega, so nos ta konfia e papel masha, nan ta wòrdu bolbe kontrolá. Anto, un Kontrol di kos, dòkter. sí, un kos hopi importante, nos ta kontrolá pulmon. Hopi malesa ta bin via pulmon. Nos ta kier sa ora bo pone kondon bo ta kla. No, pasobra e ta wak ora bo bo sa supla so den bo su kara, te masha malesa mes ta bin via boka i via pulmon. Ke men E kondon e solo no ta proteha bo ora bo ta bai. Anto, anto nos mester stoi ku nos mes hasi kens. Bo ta pasa unda ku bo ke na Kòrsou bo aki tin snèknan ku kamber ku tur kos. Anto nos ta un kens. Outoridatnan sa? Nan sa. Na Kòrsou nos sa tur kos. Pasobra e kos ei no ta ilegal. Sèks den prostitushon den Reino no ta ilegal. Anto un hende ta bin ku bo turista, bo no por tin niun prueba ku ta prostituta ta, anke ta pra ku su kason tur chikitu ku kasi su no. Bo no por prueba ku ta trahando na esnan ke e ora. Pasobra komo turista bo no tin Supuestamente bo no bo pa mi mi ta bisa amo bo mira un muhé asina, pero na Kòrsou tambe no bo no por traha ku sali Merka ku un polis ta lòk uit un Un Rita, bo por yega, sea juist, bo ta yega bisa e ban, dor kaba ta polis mi ta. E ta pasa si. Pasobra sa cuando dje muhernan aki ta wordo viola dor di polis, masha hopi mes. E e, bo ta bisa un cos hopi fuerte. Ta normal, ta hopi be polisnan tambe ta den asunto aki, ki men ta tin yen accion ta cay, nos por tin diferente cosnan, nan a descubri polis, polis ta tin hasta nan nan bordel priva, ki men, no ta poco no mester ke bo terapia. Awor Bo tin un situashon ku mi sa ku State Department na Merka ta saka sierto relatonan tambe riba e situashon na mundu over di trafikashon di hende, eksplotashon di hende. Ke mester human trafficking ku human smuggling. E echo ku nos ta tin un Campo Alegre habrí. Semper hopi bia e tabata ora bo lesa e rapòrtnan di nan, nan tabata usa esei pa bisa ku e kos ei ta un menasa serio den pais pa bo tin mas bo ta mas vulnerabel pa aktividatnan di human smuggling, human trafficking. Wak, hopi bia e nan ke bin kampo, no esei nan so bin kampo, nan a hasta E Organisashon di Labor Internashonal ta kòrda nan a bin Campo Alegre, nan a wak, nan a entrevistá e damanan, asta nan a pensa a ma train e damanan promé ku nan a bin. Pasobra e damanan ta kontestá dje bon i dje kaminda gewoon e damanan a wòrdu fetrimpan entrevistá puntra nan pa nan sa pa nan sa kiko nan ta bin hasi. Toevallig na un par di ta tin un di nan ta studiando pa abogado, ke bene el a defende su causa hopi bon. Awor aki Kòrsou a subi lista pretu, despues ku kampo a sera. Pasobra awor aki merikanonan ta mira tur kaminda tur kos ta pasa. Tur hende ta mira. Dia kampo ta tei nan ta ta sinti ku un tiki menasante, pero ami mes ta tin kontakto ku servisio inteligensia hulandes, merikano, ku tur. Dia nan a perde e embahador, e consul mericano ta campo nan a bin prome lugar bin wak keda den pega. Ke bin ta tin pilootnan ku a perde den nan ke bin keda pasa bon. Hopi nabegante, hopi barco of aerolíneanan ta bisa nan hendenan wak si bo sa ta bai un caminda bai Campo Alegre. Tur e cruceronan ei Ta Campo Alegre nan hendenan ta bai pasobra si nan bai unda ku ta otro bo por perde nan, nan por haña malesa, si wen haña malesa nan no ta funshonal riba barku, ke men nan tabata tin hopi sigur ku Campo por duna nan un bon servisio, anto aki na Kòrsou tambe bo a mira mesora ku Campo Alegre sera violensia domestiko, hende no por komprende otro mas. Bishimentu ku mucha, pasobra ta tin hende ku mi konosé den kampo ta bini e muhé ta flex ku nan kabei mira e mucha chikitu bisti saya kòrtiku bini bisti uniform nan a sali uniform skol sali televishon e kliente ta gusta mucha muhé asina awor si e mucha muhé e aktris ei no tei mas unda bo ta bai anto ora bo ta bai riba kaya bo ta bai kuminsá buska e hobensitanan ku ta kana riba kaya anto e mucha muhénan na Kòrsou mi ke ta bosnan pasobra nan ta pensa Nan ta mira basta na snack, nan ta pensa nan tambe por. Ta aumenta na Kòrsou bo ta kere? Mas hopi mes, muchanan di skol ku sugar daddy, ku e sugar daddy ainda ta existi na Kòrsou mes, pero awor aki di remate. Ora e gobièrnu a kumpra e propiedatnan, ki bo konseho na nan ta yori? Pa primeramente gobièrnu mester ta un fasilitadó, gobièrnu mester ta kumpra nada. Pero oke, nan a kumpr'e, mi ta bisa split e terenonan ku e asuntu di Campo Alegre, besteed e uit, Pero pone un coordinador, supervision mester bin, bo tin cu keda controla. Campo Alegre ta un tereno no cu bo parti den diferente negoshi. Ami ta bisa laga un par di yu Corsou cu tin cen cu ke inverti, bo ta pone kapsalon, loke masashi, huur auto, Laba kabei, bende lingerie, telefon. Paso hopi hende ta bai bo ta por ta di un gym edena, loke ai bende number, casino, hotel. Wak, e tereno no ta un kos no ku ta un Disneyland di Caribe bo por trae den. Anto mi ta kere ta esei den plan tambe. Wak, ta hopi inversionista tabata bin Kòrsou. Lanta negoshi na Kòrsou pa tin un rason pa bin Kòrsou pa nan bai kampo. Pero omo Marlon, dikon tòg bo ta tende den pasado ku dor ke e ta e tipo di negoshi ke ta e ta atrahe tòg kosnan ilegal? Nan ta papia di labamento di plaka, droga, etsetera. Ta tin arestonan ku llega kai, ta tin envalnan ku llega ta tai den nan. E kone Kon bo ta atende ke pidi? Wak, p'esei bo ta gobièrnu mester supervisá. Awor iglesia men ta laba plaka. Ke men ke men ta laga nos bon skonde nos kab'é bo e santu pasobra tur hende ta focus riba kampo ta bon. Wak, laga tur kos ku ta malu pasa den un skina kaminda bo ta kontrolá. Pero no laga e pasa tur caminda pasobra ta bira dificil. Ta hopi dificil pa polisnan core den bario, den tur snack, pa wak unda ta laba placa, unda ta tin e snack, bo sa unda ta laba placa? Tur e negoshi nan cu tin den Pietermaai dje hulandes tin. Kiba ta kere ta ta mama braf ta yongernan ta no! Einan bo mester tin un aparato hudisial ku ta kontrolá den parti di finansas wak ku tin ta laba mendisen. Awo kampo bo ta drenta den nan bo ta mira e wasmashin bo ta sera e wasmashin bo ta abri otro. Awo tur e wasmashin chiki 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 ora nan laba paña den ember links rechts riba Kòrsou ku konstrukshonnan grandi di edifisionan. Nada, wak, na Kòrsou do nos mester lanta fi soño, wak kon mundu ta drai realmente i ban prepará nos mes pa e mundu grandi ku nos tin un ban drenta den dje. Nos keda bai trai ku e kens, a medioke, tapa kar, tapa kabes bo e santu, wak e kosnan manera nan ta atendé ku nan. No ban tapa kara pasobra awoki bo ta mira tiki tiki kos nan ta E nan ta dora un sugar daddy aki, sugar daddy aya, e kos nan ta bira problema, e homber grandi bu mal ehempel lai no, e mucha chikitu ta kere sinkuenta e un telefon drecha kabei asi kiko, wak dushinan bo sa nan ta kue bo sa no bai kune rei bo sa un dia un bes nan ta bisa bo sin protekshon sin nada ata bo bo bida kompleto wòrdu destruí pasobra ata bo no estado awo ni ku bo bai bisa ki homber bisa te homber. Basta di hasi ome di sa bon ya mi ta kria yu kla. Kiko ba kibra bo bida pasobra bo no por forma un famia mas. Bo ta gewoon ba ba kaba ke ben mio bo tin meskos den un kas bo tin sala bo tin e balkon bo tin deurput ku pochi wc laga e pochi wc ta kontrola bo no ta kanda rond bo kas ta shushi tok. No no un atvertensia serio. E ta algu hopi serio ku ta pasando awor aki tin dokternan di kas ta bisa mi bati alarma mi ta bisa pero bati alarma boso mes no ku boso ta bisa ami pero nan ta kosnan konfidensial nan no por bisa nan tin un organisashon di dokternan di kas pasobra manera kan pa sera malesanan verónico a subi drasticamente na Kòrsou anto e kos preokupante tambe via aids tambe ta tratando awor aki. Na gran escala, Zuster Kaplan tin mas tin un par di organisacion en si ta busca modo di haci nan best, pero concientisacion riba e parti el a subi drasticamente. Cada ken cu aids no ta mas cu 3000 florin pa luna na remedi. Anto e hende henter su famia bo ta destrosa. Kiben tur e cosnan aki nos por evita pasobra e nannan e mucha muhe ta keda para riba, stijf, tur nos controla wak berdad ey. P'e kosnan bai korekto. E parti malesa, e sunchimentunan ora ora bo supla den kara di hende, p'esei amo keda straño dikon nan ta kontrolá pulmon. Anto ora dòkter a splika mi kuantu peliger tin ora un hende di supla den bo kara. Bai fiesta baya mes ku hende no, den nan kara nan hala bo bakteria di bo pulmon den nan pulmon, problema grandi. Nos ta papiando ku aktivista sosial Marlon Regales, e ta Huntu ku nos awe den e programa Un Ratu ku Gino. Nos tin varios tópiko mas ku nos ke papia ku Marlon riba dje, entre otro tambe bai yega un tiki awor esei ka dje, situashon na Kòrsou polítiko un tiki. Nos ta bai bèk ku un korte i dis nos ta bèk ku Marlon Regares den Un Ratu ku Gino. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. I nos ta bek den un ratu ku Gino aki riba bo plataforma digital di Extra. Nos ta awe ku Marlon Regales. Nos a papia hoy riba campo. Esunnan ku la perde e parti di e kombersashon nos por san por wak e bek. Basta interesante. Awor aki Marlon mi ta kere para ketu ku bo un tiki na bo tur homber tambe versa riba politik. Mi ta kòrda, segun segun kuater aña pasá, algu mas sinku aña, kuater aña pasá nei, ta tin hopi moveshon, Kòrsou, Sint Maarten, riba moveshonnan independentista, kos a yega te na sala di parlamento, a vo a bai, segun mi ta tin moshon òf tin kartanan ku la bai, mayoria bai di akuerdo. Nos no ta tende hopi mas último tres, kuater aña aki, kos ta ketu. Kiko a pasa? Nos a leu mai e kos ei? Bon, wak, e tempu ei ta tin un movimentu hopi fuerte kaminda nos a kuminsá wak analisá e kartanan di Nashonnan Uní, kaminda Hulanda tuma nos hasi kens, statuut 70 aña, kon statuut a yega na kla, kiko doktor a move riba dje. Si Yon kier a firma e kos, anto ora nos ta pone mira tur e manera ku nos tin derechi di drenta den un proseso di dekolonisashon. Si hende a pensa tin ora, ah, independiente awe pa mañan, no, no ta asina. E pais ku tin bo kolonisá tin deber di guia bo òf pone rekursonan nesesario pa bo yega e nan. Anto nos tabata den e dékada tambe di desendientenan afrikano Ku Nashonnan Uní a pone. Nan a pone un dékada te awor ku nan a bolbe alarg'é ku dies aña mas, pasobra no sufisiente lo a pasa. Anto nos na Kòrsou a formulá un karta bou di guia di Caril Monte ku su. Huntu ku Sint Maarten tambe, no? I nan tambe Sint Maarten, nos tabata traha ku Sint Maarten, Sint Eustatius, Aruba, Boneiru. Un hurista Ku Sint Maarten a kontratá un hende na Merka ku la draft un promé karta pa nan. No, esei nan nan a kana nan kaminda, Boneiru a kana Boneiru su kaminda, James Finies, nos a kana nos kaminda keda na Kòrsou, anto nos a tin hendenan, nos ekspertonan, e tebe Karel Monte ku Susie Camille Römer, huntu nan a formulá un karta, nan a bin ku e karta, ami a himba e kampaña pa hasi e karta konosí, firma e karta. Caril Monte a bai Staten di Kòrsou ku e karta, tres kuart di e parlamentarionan, tur hendenan di MFK a firma, ku un par di otro hendenan, anto despues e karta bai. Ora e karta bai, Caril Monte a pone su mes komo persona di kontakto, nos no a tende nada mas. Despues ora nan a buska kontakto kuné, loga el a bira konsehero di gobièrnu. Anto awor ki gobierno. E gobierno ku la sinti ora i tabata ta di. MFK, si. E bira i ben. Ke men e sona mes ku la bai di akuerdo den pasado ku e. Anto awor ki laatste keer nos a pondra prome minister via via pondra anto el a bisa bon kla na televishon ku esei no tin su prioridat awor aki. E tin otro prioridat. Pero mi ta kier sa e no a komprende e ora ei kiko el a firma. Pero bo ta mira tambe tur hende ku a lanta kabes. Papia over di independencia, hasta tin journalistanan cu a wordo manda cas cu vakantie, ke men ta cos cu ya bier ta den huicio, ke men ta cosnan cu bo ta mira cu tin un forsa etras contra di asunto, pero aya banda nan bo ta bisa yu hende no ta papia over di BRICS cu G7. Yu hende no ta papia kon Hulanda ta tambaleando den Europa ku henter desaroyo di mundu. Yu hende no ta papia over kon Afrika awoki ta lantando, anto Afrika ta bisa e no ta duna su materia primanan mas liber asina, e hende ta drenta kue. Magina bo Gana bisa e no ta manda kakao mas Europa, e mes ta traha chukulati awo. Anto nan por traha chukulati. Ki ta pasa ku Hulanda? Ki ta pasa ku Belgia, ku Suisa ku ta pretende ke tin mihó chukulati na mundu? Nan yu no bo mira un bonchi kakao na na Hulanda nunka. Lechi nan tin. Nan ta traha chukulati, bende ki afrikanonan bek. Ke ki Europa tabata hasi? E tabata kumpra, kue, ni ni kumpra, kue e materia prima for di Afrika. Himbe e ropa ta na e ropanan ta traha kos kuné, meskos ku metal, diamante. Bo a mira un un kueba o mina di diamante na Belgia? Belgia ta e lugar di ta bende mas diamante na mundu. Awor si Afrika a bisa tene aki boso no ta haña diamante mas, nos mes ta rafina e diamantenan. Esei ta pasando awoki. Kiko na Kòrsou nos ta pensa? Nos ta keda pensa ke Dubai nos tin ku sink wak ki Trump ta hasiendo na Merka ya i ke su kuba den problema i mas problema. Movimento na Sur Amerika. Niun mandatario na Kòrsou no ta papia bisa hey nos tin ku lanta fe soño nos tin ku ban wak. Nos ta bini sera den un kouchi bo por disidí Westpunt pa Oostpunt. Einan bo teritorio ta. Pa kolmo ta Hulanda tin relashon eksterior. Aki nos ta bisa hopi be e ta di reino, pero mi na tòg Kòrsou di nan di bisa, nunka nan ta nan por tin ku e bisa, pero nan ta bisa nada nunka. Anto einan mi ta bisa nos mester lanta fi soño, pasobra e kos aki, e situashon ku nos ta den dje no ta kumbiní nos. Pero bo bo a bisa ku tin m'a puntra bo dikon el a bira ketu, bo a bisa ongeveer ku tin forsanan i trasnan ku ku no ke. Pero bo no bo no tin e sintimentu tambe ku podisé politika lokal mes tambe a usa e moveshon n'e momento ei pa popularidat i awor ku nan mes a bini na gobernashon eigenlijk nan mes no ta keda den. Laga nos a rekohe un banda un ratu. Wak, si bo, ami ta gusta bai den historia, mi gusta papia ku politikonan bieu. Doktor a lanta kabes, eduká nos yunan, manda nan forma pa nan mes, pa nos forma un kader amplio pa nos karga nos pais. Despues a bin diferente hende, nos por kòrda man defunto Don Martina, el a bisa mi bon kla, Marlon nos a lanta partido man pa bira hasi Kòrsou independiente. Pa ta dia nan a bai Cuba, bisti safari, bin Kòrsou, kon aki, mesora Hulanda ranka nan orea. Awor ki ta pasa te ki momento bo ta mira e kos, bo sa, pero bo tin miedu. Bo ta bini den nèshi, Bola nan a crece, pero bo tin miedu di bula. Bo tin cu bula, kico bo cay? Bo ta lanta bek, bo le bula. Pero e miedu cu nan ta hinca den nos, represaya. Esun cu sa di historia, sa con iglesianan tabata pone presion riba comunidad. No Corsou, Kon Roma tabata manda den Europa. Ke men, ora bo studia historia, sa ke nan studia sa, ah, nos a tin un tula, katibu, kla. Pa yu Kòrsou, Afrika ta katibu. Ke men, no tin nada mas. Anto nos tin ku kuminsá analisá e kosnan, wak kiko nan a siña nos yunan, ki nan a siña e opresornan, ku te ainda yu Kòrsou ta kere ku nan no ta kapas di karga nan pais. Si bo ta un prome minister ta bisa bo ku riba Kòrsou ta kadushi ku dato tin, anto bo ta e 650 mil hendenan ku ta kana aki rònt ta kabritunan tantu. Awor bo ta sinti ku tin un un draagvlak, tin un base mayoritario na Kòrsou pa karga e pensamentu ei ku tin nan. Nos tin ku bai, mi ta puntra bo pasobra mama yega biba na Sint Maarten, anto mi sa kon e kos ta biba ei riba nan. Mi sa e ta biba mas, mi ta haña e ta biba mas fuerte ku akinan. Nan tin mas influensha di e region tambe, pasobra kaminda Sint Maarten ta den e parti noordoost di Karibe i tin mas tantu isla independiente. Pero tòg einan tambe bo ta mira e kos manera despues ku el a pasa den un pik, Bo ta tende hopi mas di nan di e proseso ku nan tambe a kuminsá. Te último aki ta tin un moshon pa instruí gobièrnu pa kuminsá prepará un referèndum konsultativo pa wak si ta bai den direkshon di independensia òf nò. Nan a trese e moshon dos bia na votashon e no a haña mayoria. Tin un draagvlak bo ta sinti pa e direkshon ei? Mi por na bo un premisia ku tin un henter un plataforma awoki ta bezig ta formulando algu pa trese un rueda di prensa lo bin aki un siman dos siman kaminda nos ta konta tur e parti positivonan i negativonan di independensia. Anto e uniko negativo tin bo bisa ofe awoki ta traha bo tin ku traha. Nos tin ku lanta ban traha Sali fe dje nèshi bula bai. Tin hopi kos ku ta bon pa Hulanda, malu pa nos. Loke ta bon pa nos, ta malu pa Hulanda. Tur kos ku nos hasi na Kòrsou tin ku bai via gobernador, anto e por wòrdu destruí. Nos tin ku kumpli ku nan leinan, nos tin ku hasi manera, nos tin outonomia. Nos pone un referèndum disidí ku independiente nos ta, nos bai nos ta bai. Un hende sekuestrá por disidí anto. Si bo ta sekuestrá Mayoria hende tin miedu. Anto nos a disidí sali frente yes. Wak, dia e koe ta forsa el a bai. E koe ta forsa, nan a forsa bal fora, Aruba bula afó, nan a bisa zes min één ta bira nul. Wak, dia e katibunan a yena libertat, na diesocho seis tres, ta tin a sinta yora, pasobra nan tabata dje dependiente dje shon, nan no ta sa kiko nan tin ku bai hasi awor. Na Burkina Faso ta un bon ehèmpel, hendenan ta tumba a tumba gobièrnu. Pero de ora nan mira e militarnan a kuminsá blui, ata loke a ta blui, de ora nan a kuminsá kere. Bo mester, bo ya, nos ta bai tumba yun gobierno. Pero, pero asunto ta tin un grupo grandi di miyoneria ku ainda nos hobennan no, wa nos hobennan bon studiá, tur ta kòrda nan tin hipotek, nan tin outo, nan ke krese. Mi tin amigu ta bisa mi hòmber, laga mi yunan kaba skol mi ta join bo, pasobra mi ta kere den loke bo ta papia. Pero e miedo ei nos un sali fichi. Anto p'esei nos ta splika nan kuantu kos Hulanda ta stroba nos di gana sèn, kuantu be Hulanda ta hinka nos den problema. Pasobra awoki bo tin guera ku Rusia, bo ke men awor nos tin ku arma nos mes mas mihó pasobra tin guera ku Rusia. Ta bo ku Rusia tin guera, ami no tin trabou ku Rusia. Awor meskos bo ta topa tur e paisnan BRICS. Oh, Venezuela ke drenta BRICS, lo e bai drenta BRICS tambe. Ya pasa Brasil a strobe. Ora tur BRICS a bira mas grandi ku G7. Awor nos tin pais di BRICS rodó di nos. Nan bai habri un kuenta na banko awoki. Bai manda sembla pasobra nan a bula dos Tur na Merka, seguridat, pasament di sèn, ta tur kaminda ta laba sèn. Bo manda doshen euro Hulanda pa bo yu, ta sèn bo ta laba. Ke men investigá. Bo pena muri si. Ablief? E dos torennan ta ta un kos planean. E kos tu wene sa ta wak Pearl Harbor tambe sa mi homber mi gusta historia. Tene sa bo mester wak patras. Ta ora bo wak patras, bo sa ki ta pasa awoki, anto ora bo traha bo plan pa Futuro. Anto, p'esei mi ta bisa, kuminsá ban orientá. Awor ku mi ta den sierto gruponan, retnan internashonal, komo mi funshon di chief, e hendenan aki ta papiando, nan tambe ta move wak, na Afrika e kon ta fásil, ta un kapitan loko na Burkina Faso, Torea lanta, pero awor aki nan ke ser presidente, nan ke ser héroe. Piar a bringa. Bo ta kere andá kontento ku Piar? Piar su famia mester a hui pa Venezuela. Wak, Brion ku Piar otro siman ta dia di dia di viktoria di Kòrsou. Promé be ku Kòrsou a uni bati un eskuadron ingles buta porta afó. Dikon ta siña muchanan na skol? Nan nan no ta siña. Mi yo mi yo siña, mi yo siña na skol si. Awel ku e kuater aña pasá pasobra kuater aña pasá nos a kuminsá bai un skol kuminsá parti informashon. Pero ba mira gobièrnu di Kòrsou a sali bisa e e ta un bon kos pa nos selebrá. E úniko bia ku nos a bati un eskuadron, anto e tempu e makambanan a lepia piar ku brion. Dikon tin tantiki atenshon bo bisa na nos propio héroenan? Dikon nos ta papia Jocelyn Clemencia? Awor aki nos a hasi un proposishon pa yama hasi e plasa nobo Africa Center Jocelyn Clemencia. Dikon Africa Center? Kòrsou nos a honra tur, asta China Town ta bini na Kòrsou. Nos a traha kos pa tur nashon, nos ta 80% desendiente di Afrika, nos tin un kaminda na Kòrsou ku nos a bisa ban honra nos madre patria. Nos tin e konekshon ei ku Afrika? Nos hendenan? Nan a kibr'é. Basta generashon ku ta bai. Nan a kibr'é pa 400 aña, anto awor nos mester rekonstruí el bèk. Paso hopi di Kòrsou awor ke kuminsá bai I nan mi ta Afrika. koba, nos tin e draagvlak akinan pa rekonstruí bèk den. No, e ta bai. So mi ta kòrda ta tin un moveshon un tempu pa trese tur e partidonan ku òfer e mesun pensamentu aki un tiki huntu. Esei tambe mi no tende nada mas di dje, regardless. Wak, e ta pasando awor ki kere mi ku awor ki nos tin seis, mi mes a blai nan op seis fecha ku ta konmemorá asuntunan di Afrika. Mi mes a Afrika, nos ta bezig organisando un grupo pa bai Nigeria oktober aki, tin un grupo a bai Ghana kaba, ta tin dos embahador di Hulanda ku ta di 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 Afrika ku ta stashoná na Hulanda, un di Sur Afrika, un di Kenia, nan tabata na Kòrsou siman pasá, nos a nos a reuní ku nan, ke men bo ta mira Hulanda bo konta kens, Hulanda tambe ta buska modo di usa Kòrsou aki. Pa bisa e afrikanonan, hey, ta bruta ruman nos ta, bo no ta mira do. P'esei Hulanda, inisiativa di Hulanda mes do, nan bo tin un pakatino, pasobra nan tambe ke bai probechá dje kos pa ey sti manda e gobernadónan di paisnan afrikano, esun ku di Sur Afrika e tin e ta e tin e ret kompleto na Hulanda riba tur e embahadornan ku tin di di paisnan afrikano. Anto e ta bin splika nan, anto el a keda straño, nos ta kome mesun kuminda, nos tin kasi mesun komportashon, mesun aparensia, pero e kos grandi ta dikon nos. No por uni, hopi hende ta pensa ta falta dje hulandes, verdeeld en heers, laga mi bisa bo. Ta nos mes. E koe tin de ber, e tin de ber ku tribu tambe. Ok. Pasobra si 2000 aña largu no bo ta den un tribu ku un doktrina, e otro tribu bani boi no, tambe tin 2000 aña ku su doktrina. Anto pa bo san match, e koe, mi sangre no ta bai ku bo sangre, pero mi sa dikon. Anto e kos nos mester Pasa riba dje. Kalke dia nos ta papia mas en extenso, mas dip riba e parti di tribu. Nos tempu ta yegando, pero mi no kere laga bo bai sin putra bo un otro kos. Bo ta un gai tambe, bo ta un, bo ta ta un, bo ta un ex militar profesional? Militar, militar no ta ex nunca. Militar so, bo ta militar, bo ta keda militar, pero for di servicio. For di servicio. Bo a bringa den kua ehersito? Esun hulandes. Mi ta Rode Baret, Luchtmobiele Brigade, mi tabata instructor. Mi ta prome di Panzerinfanterie, ke un brigade mekanisá. Despues mi a bai Luchtmobiele Brigade, einan mi tabata instructor. Mi a bai Bosnia, mi tabata net aña pasá mas di 30 aña ku mi ta na Bosnia. Mi a bai bèk tambe na e lugá, so e tabata hopi traumatiko. Srebrenica, no? Srebrenica, si. Anto awor aki mi ta sigui e kosnan. Hopi di serka, anto bo ta kuida nos yunan pa nan no hinka nan E kos den a forma bo kosum. un tiki den e bai bek bo roots? Wak, E e ta e sona un kos tiki kontradiktorio, pasobra bo ta bisa bo ta bisa un tiki manera ya, hopi kos Hulanda no ke òf nan ta purba influenshá, pero bo a defendé, bo a bisti, bo a karga arma, anto bo a defendé bandera hulandes. Ke men di e ta un a influencia e otro un tiki of e tempo bo ta ta yong Bo of sa bo ta ta asina aki bo sa mi ku ki bida sentimento bo ta tin e arma bo sa mi den bida awor a pone mi den lugarnan precies e momento precies pasobra si mi no a bai den armado semper di mi ta chiki mi kere bira soldat. Soldá mi ke bira. Como a bira soldá. Bo semper mi kier a bira e drill instructor nan na televishon, asina un kos asina mi kier a bira. Anto ora bo a kuminsá siña esei pero mas sigui desaroyá bai. Anto ora mi a ripara pakiko tin ehérsito. Anto ora bo mira pakiko tin ehérsito bo ta mira ta pa kohe poder riba e otro. Anto ora bo wak bo mi ta bisa hey. Mi ta nasi siña mi kos, mi sa bisa mi konosé e magamanan bon. Anto mi no ta, mi na e kere mi ta masha bon ku nan. Mi tin bon relashon ku hulandes, pero e kos ta bai nan interes no ta mi interes. Anto e parti, mi bisa e parti desaroyo spiritual tambe a bini dor di ehérsito. Pakiko ta tin kruistochten? Pakiko Roma tabata riba? Pakiko Konstantino a bin ku kristianismo? Anto ora bo studia, analisá tur e kosnan. Anto mas awor aki ku bo tin e bukinan na voice ku bo ta sinta chapi bo kura kòrta mata sinta skucha nan bo ta haña masha konosementu mes. Anto e traishon di mas grandi ku ami a eksperensiá ta Srebrenica ku nan ta bisa bo bai protehá hendenan kaminda ta tin un plan kaba pa laga mata hendenan. Anto ta 8000 hende ku nos a protehá ku despues ku a bai nan a mata 8000 hende, imagina bo 8000 hende ku tur hendenan ku mi ta konosé, ku mi a traha kuné. Bisa sinku luna largu mi konosé tur 8000, pero esun den mi region nan a mata nan. Anto bo ta na kas bo ta bisa p'esei mi a saka mi garganta, anto asta Hulanda supuestamente a keda sorprendé Ora e relatonan a sali. Sí, bini hopi relato despues over di esei. E investigacionnan cu nan a bisa, nan Merca cu Francia ta tin intencion caba di laga e mata e moslimnan. Pasobra nan a bisa e president Chirac e tempo a bisa no laga nan mata nan numa. Su Merca tin pa yuda nan, no laga nan mata nan numa. Ok, esei tabata un otro capítulo atrobe. Nos a yega na nos tempo. Kere yama bo danki pa tabata huntu ku nos, danki pa e informashonnan. I asina nos a yega tambe na final di e podcast di awe. Un rato ku Gina, nos tabatin huntu ku nos Marlon Regares, un aktivista sosial. Nos a papia riba diferente tema interesante, nos a bai kosnan internashonal, nos a papia riba prosesonan na Kòrsou tambe. Nos a para ketu tambe naturalmente na situashonnan di prostitushon den pais i kon nos ta atendé kuné. Last kos ku mi kier a bisa, pa bo lanta wende fe soño ta fafelu. Anto e ta tambe ora bo lanta e fe soño e ta e ta gusta pa bo lanta e fe soño. Pero mi tarea ta pa lanta bo fe soño, anto kere mi ku mi ta lanta bo, anto bo ta mira ora bo lanta e fe soño ku bida ta dushi. Danki Marlon, esei tabata tur kos pa awe. Djaluna nos ta bek i nos tin señor Kurt Belfort ku nos di Regulatory Authority Curaçao akinan den bo podcast Un Rato ku Gino.